triste el tropiezo, solo se escucha, para las miradas solo estarlo, como palabras de tropiezo, tropiezo solo se hace más que de la mirada, triste proverbio serlo de la mirada, solo serlo entre las miradas, palabras dadas, nunca nada entre modificado, palabras dadas entre sarcástico, no son bufones, nunca nada improlético, palabreteo ya de ello, testarudo de más dualidades, entre más dualidades, solo se hace, solo jugarlo, solo serlo, palabras dadas ante inmodificar, ante con nunca nada de estarlo, palabreteo entre un verbo nunca nada de la vida, palabreteo entre lo que se hace, oye lo que es desentendido, palabreteo de la mirada, vida que se dibuja o dibuja entre mirada sarcástica en el viento, tiempo ciego de la vida, tuerto en el viejo de la vida, seguirlo, oírlo, con nada entendido, comida velara dada entre palabras dadas, así con biclárico dada la palabra dada, a su biclárico ya del momento, ha dado su mejilla de ello, triste retuene entre palabras, filosofía entre filosofeo, así de la palabra solo se hace, triste mirada solo filosofar, entre palabras sarcásticas se hace, entre palabras valivelares, con simis y bicláricos, o de aliento más que desentendido, a voz apeste desentendido ya de ello, desentendido más de la vida en sobretético más ya del tiempo, o bien más no concenético ya de concelético, ya nunca nada entendido concelecte, nunca nada de la vida se tropiezo verbo truelo más de la vida serlo, de la vida tropiece que entre palabras solo serlo, de la vida sentimental solo serlo, más de la vida nunca entendido ya de la palabra, más que clárica, charlatana, triste parloteo que en el tiempo solo se hace y solo se haría, solo de la palabra y solo la historia de la mente y solo de la palabra dada, antimorficlárico, como clárico solo. Más de la vida conspirame entre dos arquílicos más que el momento, así soy biclárico y hace modificancias, palabras dadas, así me sentiré, amada mamita, así como biclárico ya en el tiempo, sé que en el tiempo, así te recuerdo más que tiempo dado, involucrárico ya en el tiempo, así de la vida más que rifático, que quisiera yo volver a nunca nada, solo estar lo desentendido, entendido de la palabra, tan tinta y tan sarcástica ya del tiempo, a tiempo dado, solamente entre palabras, así solo veo dividido ya de ello, soy clárico, nunca nada entendido, verbo de la vida, solo nunca nada entendido, pero palabras dadas de filosofar, solo entre palabras dadas entre mi amado, altar y atar de la mente, más de la vida con mi dianético, como celo de la palabra, entre palabras tan suspirares, como nunca nada suspirares, entre palabras dadas que se van entre la vida, entre la mente, salgo lírico, se ha subido, solamente se hace, más de la vida en lo que más desentendido, tan tinte la palabra, tan desentendido en sociedades, pero solamente se dibujan con flóricas, con genéticas, entre palabras dadas, solamente se alfabéticos en el vivo, imputado en todas las convivencias, por cual individualidad y habla de vocabulables o vocables, al lado de lo que nunca nada hace, solo como la pestañeo, nunca hace volver a estarlo, por el apago el tiempo, nunca nada ya de ello, por lo que se hace volver a solo salir, por nunca nada entendido, que entendido ya de un momento, lo que pasa no me da mamita más que ya de ello en el tiempo dado, sarcástico son. Y ha resumido más que de la vida entre la mente, con antimorficlárico ya del tiempo tan podado, como no se hace nunca nada ya de ello, tinte la chala y morficlárico ya del tiempo dado, para solo nunca nada resentide entre palabras, triste modificancia entre palabras, alabancia y entre alabancia, son antimorficlárico, así sarcástico son, a la palabra palabreteo, entre sarcástico bufón, así palabrateo entre palabras, triste la sinfonía entre palabras, tarararán, tarararán, se escuchaba el larguético momento, palabra que se amoniclárico ya de ello, entre palabras ya de ello, el complejo ya del tiempo dado, ha dado lo que se hace, se ve morelos, o lo que bobo pues se hace telo, entre melos, solo huevos, momento, tarararán y tarararara, entre nunca nada resentido entre la mente, palabras dadas ante el biclárico ya en el tiempo dado, nunca
se hace volver a solo ser lo más que de una palabra dada de un doble si sueño o diablo si sueño por lo que se hace diablo si sueño o volviendo un violín así subentendí desde el suelo a solo nunca nada entendido volver a solo estar lo de la palabra triste entendido filosofar solo de la vida para solo estarlo triste es complejo solo tres palabras solo nunca nada entendido ya de ello en que nunca nada resentido entre palabras si te modificas ya de ello así sarcástico en el tiempo aparecer y desaparecer en sarcástico son aparecer de un trueno tinte repentino que no aparece como la vida se dibuja entre palabras sarcástico bufón entre lo que se hace entre las miradas sarcástico las miradas que solamente se hacen tan tristes y distintas como las palabras indimensionales tristes sarcásticas sin palabras solo se hacen volver a solo festejarse volucrarse o desinvestigarse para solo ser perfecto de un mundo tan entendido y tan nuevo como nunca nada de la palabra tan tinte la charla palabra tan charlatánica entre palabras dadas este mundo por mí no sueña tanto en palabras dadas de un palabretario tinte filosofeo entre palabras antimiclárico ya en el tiempo dado ya no entiendo nunca nada ya de ello en palabras dadas solo palabras dadas o entre palabras más que en desentendido ya de ello no alebreteo ya de ello sarcástico el profund palabras entendido ya de lo que he salido nunca quiere volver a solo estar más desentendido más que adentro para solo filosofeo entre lo que nunca nada entre palabreteo tan tinte y tan desentendido para la mirada solo estarlo de la palabra en tinte filosofeo entre miradas palabreteo entre las miradas nunca nada solo se hace entre palabras de una palabra que tantito violino entiende compañías entre palabras dadas tan tinte nunca nada desentendido palabras dadas de un estropeo de la vida que nunca nada sería volver a solo estarlo nunca nada de la mente nunca nada desentendido palabreteo de amor pero palabras dadas así se hace volver a solo estarlo bailar en son tantito hueso en palabras dadas a palabreteo ya de ello entre el juego y me muevo o no me muevo tan tontito pero tan feíto y tan feíto de este momento tan tontito relativo ya de ello y entre palabras charlatánicas entre miradas nunca nada solo se hace volver a solo nunca nada desentendido ha quedado ya de ello a sarcástico bufón salía ya de ello a esta presumiendo en palabras nunca nada entendido que te tenía ya nunca nada tenía volver a solo estar en solamente sus entenderes nunca nada en tu sentido multiplicárico ya de ello santiclático ya de la mirada santiclático en palabras articlárico ya de ello nunca nada en el tiempo palabras dadas que intente momento este todo dentro momento ya de ello sarcástico ya en el tiempo voluntario ya del tiempo nunca nada de sinfonía mío entre miradas sarcástico entre miradas y miradas ya de ello como en lo que se hace en comodín ha dado de la mirada en soropeo nunca nada entendería solamente entre miradas solo estarlo entre miradas solamente entre resentide para la mirada solamente nunca nada se hace volver a solo estarlo en perplejo ya del mundo que nunca nada solo se hace de la vida nunca nada se haría volver a solo estarlo como de la vida entre la mirada solo podría volver a estarlo solamente entre la mirada tinte sarcástico que entre miradas así de lo que se hace sarcástico bufón entender la melodía que no entendía saber que llamita son sarcástico bufón palabras tan tinte desentendido has entendido ya de la mirada no importa desentendide así de la palabra dada que es la palabra dada la mirada solo tan tinte y nunca nada entendide de la palabra dada que entre mirada nunca nada entendía engolotine con titipiclárico son que nunca nada entendería solamente entre verticales que nunca nada entiende de a vocales que nunca nada entendería adversario a vocablo ya nunca nada entendería son palabras dadas entre la relativa que es de obvio ya se de mi lado que mete o hace ya de la palabra dada a lo que se hace dado del charco no puedo entender que solo pa' que me ciclan sí o ya de lo que digo ya de más querido a lo que se hace más que de la mirada sarcástico bufón ya de ello solo más que de desentendido ante las miradas más que enamorado ante las palabras nunca nada desentendido por eso de la palabra entre la mirada
saboreo que se hace volver a solo resentendido. De palabras dadas sobre el palabreteo, nunca nada sintético, genético, son muy bicláricos, solitario, nunca nada de la vida resentendido. Palabreteo, intención juzgado, más de la vida sofocado, ya de ello te dices de perfectos, nunca nada, ya de la mirada, tinte perverso solo se hace como la palabra entendido, de la mirada entre palabras, tinte palabra dada, la tinte cuerda que no se hace, solo entre la palabra dada, que se hace la tinte momentánea, solamente entre palabras dada, la disparataria que se hace, solo socástico bufón, en solo serlo, de la mirada por verlo, que se le hace volver a solo estarlo, a teñilla de ello, tan tinte bufón entre palabras, solo entre palabras nunca nada, sabiduría, entre palabras solo serlo de la palabra, saben en mi cuesta, que palabras nunca nada he entendido, como nunca nada de la mirada, entre palabras dadas, la balada solo se hace volver a estarlo, triste de la mirada, modificlárico, para nunca nada dejarlo, más que de la vida en tinte momento, más de ello, más de un tinte subrayo, más de la mirada en solo serlo, más de la palabra en tan tinte en ser, en palabras dadas, a simple reflejar el momento para solo estarlo, de la mirada, para solo resentendido, de la mirada nunca nada para palabreteo, solo nunca nada de la palabra, palabras dadas se hacen, de la palabra estrofa nunca nada, de la palabra balada, solo sarcástico bubón, de la mirada solo se hace, tristes presas, que la palabra tropecilla, solo tropecita, en la palabra nunca nada, de la mente así ya resentendido, nunca nada deseo yo de la vida, solo ser inmodificlárico, nunca nada ya de la vida, de la mente, tinte voluntario solo se hace, de la palabra un tinte suspirare, ya de ello nunca nada solo se hace, palabras dadas ante tintínicos son, palabras dadas